ایشم اورنو ده لیپ نالما اورنو ولتن نادیب تمایت نالمکتن پیدا تپن آدم یوک قوی امیدون بیرتن تنگه همایت باقدینن گننو گوریپلی گتمه هم من باقدی چودن لیپ تمایت یدن یاقتا توت پیالن یاقشا آغار دولار بیرتن تنگه همایت Qara bulut qonzo qonşuyun üstünü, şol buludun sıyrılmağın tamayet. Birden qonşuyun günü düştü başını, aq niyetin versin sana himayet. Bir sana tökmed atsa, özünün şol tökmede uçurmağın tamayet. Şonun başka da alıştı mı? Bolonu, seni asav ol, olum bolsun salamı.